Nilaini, May 20. Tuni a ding Korin khatna a lian 13, a neu 8 pan 13. Tu laitak a langsamin ka thei a, tua hun ciangin kei a kicingin hong kitheih mah bangin kei zong a kicingin ka thei ding hi. Korin khatna a lian 13, a neu 15. Jesu sungah lungdamna. A hem bek mu-in a taka na ngahkhak loh na khatpeuh na lunggulh ngei hiam? C.S. Lewis in ahih leh lungdamna na lunggulh hi. Aman tun kibotsat khin i kisak van awng thawlpi sunga na khatpeuh tawh kizopkik ding lunggulhna, a pualam pan beka i muhdet kongkhak i a sunglam tum ding i lunggulhna cih pen i dinmun taktak kitel pen a hong lak thu ahi hi. A tawptawpna ah sunglam pana i zakkhak ding i ut pen tangtawng peka om natna a dam nading hi a, i ut pen lungdamna bualtui pan lungdamna tui dawn ding cih ahi hi, ci hi. Lewis in Jesu tawh maitang i kituah ciang cingtaka i ngah ding lungdamna thu a na gengen ahi hi. Thu-umte i hihna tawh kizui-in amah tawh i kizopna tungtawnin le i sunga om ama kha tungtawnin Khrist lungdamna a neite i hi hi. A dahhuai thu khatah tua lungdamna pen mawhna le sihna, thusia vangliatna le leitung kisiatnate in hong khaktan thei hi. Paul in tu-in dalpek sungah a mual milmial bekin i mu a, ahi zongin tua hun ciangin maitang kituahin i mu ding hi, ci hi. Tang 10na ah Paul in hong tung ding kicinna thu na gen a, tua pen Jesu tawh omkhawm i hih mana cingtakin lungdamna i theih ding hun le i ngahkhak ding hun ahi hi. Tua ni lametna tak tawh ngak i hih hangin amah in tu-in a dimlet a kikhaktan lo vantung lungdamna i a hem nengno khat Pasian in hong ciamsak hi. Jesu tawh kimuh ding cih pen bang dan hi dingin um na hiam? Vantungah na lametpi pen bang ahi hiam? Vana Pa aw, hih leitungah lungdamna ka ngahkhak manin ka nuam mahmah hi. A cingtak zawtham tua ni hun hong tun ding